Èngghi PPKM, para penda'i kembali manggung, para penda'i kembali manggung. Artèna makè la bâdâ PPKM pagghun pangajiân. Èngghi dâ' ponapa Madhurâ? È Jhâbâ nèka, sepedaan. Sè tanya'aghi dâ' adâ' masker. Sumenep. Iyâ, karo mon entar kalowar maskeran. Mon bâdâ ro'-maroma, ta' ngangghuy masker, tè. Buh, nyengku sapè dâ' remma burung so'enna èko. Èngghi. È Jhâbâ nèka maso' ka acara nèka, bu, è lowar nèka. Napa? Wastafel sadhiyâ'aghi, kodhu cuci tangan, cuci tangan. È kanto bâdâ cuci tangan. Salaman cuci tangan, ngakan ta' abâcco. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan Kyai Haji Abu Khair. Beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Sabilul Muttaqin, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Mithaluddin, ajunan sè molja Kyai Ahmad Junaidi, ajunan sè molja Kyai Muhammad Shaleh Hasan, ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Musabbar, ajunan sè molja Kyai Khadari, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Sa'id Hidayat. Bhândhâ sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bhândhâ sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Alawi selaku pangondhâng, bân sadhâjâ jajaran para tokoh, secara istimewa pemangku Dhisa Daramista, ghi ka'dinto Bapak Dodi Arista, beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat jamaah Masjid Darussalam. Ngèrèng sabellunèpon kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah, è kasempadhân mangkèn kalabân tanpa bâdâ alangan sareng Allah ètakdir kaulâ bân ajunan alèngghi è tempat sè palèng molja, èngghi ka'dinto masjid, è acara sè sanget molja, dzikra maulid, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para ghuru, para ulama. Samoghâ'â kamolja'an sè èparèngaghi Allah neng kasempadhân malem mangkèn bânnè coma èparèngaghi è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan èpapagghuna dhâddhi orèng molja, sehingga sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam Samoghâ'â tèbâ dâ' manossa sè palèng agung, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto sabulân, bânnè coma sabulân, 3 bulân, amolaè Sappar, Molod, mangkèn Rassol, ghi. Nèka èbâdâ'aghi parèngatanna, ta' bu-ambu. Anapa mè' sampè' 3 bulân? Karna mon èsabâ' sabulân, bâktona ta' buwâ'. Sè amolodhân terlalu bânnya', sementara waktu tersedia cuma 30 hari. Akhèrra sampè' dâ' ka bulân Rassol. Kadhi ponapa carana bân kadhi ponapa manabi amolodhân ta' teppa' dâ' ka bulân Molod, teppa' ka bulân Rassol, otabâ bulân Sappar la amolod? Sabâgiyân masarakat bâdâ sè ngoca', "Mon bulân Sappar jâ bânnè amolod, asapparan nyamana." Akhèrra pas ènyamaè parlod. Rassol padâ bânnè amolodhân, jâ nyamana arasolan, ènyamaè sor. Padahal dalam kitab Kanzun Najah ènyata'aghi bahwa maulid nèka bal fi kulli yaumin minal am. Arè napa'a saos è dâlem sataon amolodhân nèka kèngèng. Maulid nèka bâktona, maulud nèka orèngnga. Padâ, Sumenep molod. Apa molod? Colo' molod. Polana fi kulli makanin makan-makan nèka. Ojo sabulân ngakan tho ta' bu-ambu. Pokok sampèyan mon ta' lempo mangkèn jhâ' ajhâmo. Lakar lakèng potongan kèpa' èngghi. Termasuk sè ngoca' rè. Maulid padâ, maulud padâ, kor la bâdâ berkadhâ, ngghi. Dhâddhi amolodhân ka'dinto, Bapa' Ibu, ta' kodhu teppa' ka bulân Molod, makè bulân Sappar, ta' ponapa, ngghi? Karna kè masyarakat bâdâ sè ngoca', "Mon bulân Rassol bânnè amolod, arasolan, yâ." Bhunten. Justru kalau ada yang menyatakan, "Bâ molodhân jâ mon ta' teppa' kalahèran Kanjeng Nabi, lopot, yâ." Lah, kalau ada pernyataan seperti itu, sadhunnya sè amolodhân nèka lopot kabbhi marèna. Ngghi. Coba, coba. Kan lahir Kanjeng Nabi sanèka. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madhi fir rabi'il awwali wa dzaka fi amil fili. Mon ngangghuy bahasa Daramista, Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodhâ, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Kanjeng Nabi nèka lahir teppa' arè, tangghâl, bulân. Nah, mon kodhu teppa' sampèyan ruwet, nè. Mon kodhu teppa' kalahèran Kanjeng Nabi, berarti sampèyan kodhu amolodhân tangghâl 12. Sè tangghâl 12 nèka teppa' ka arè. Makè tangghâl 12 mon teppa' ka Rebbhu, lopot. Dulat. Sè lebbi malarat polè, Kanjeng Nabi nèka ca'èpon ulama lahir sajjhâm sabellum sobbhu, kèra-kèra pokol 4. Dinah lè amolodhân kol 4, malè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mangkana jhâ' paham powannya ta' aku. Oh, ta' teppa' kalahèran Kanjeng Nabi, lopot, lopot kabbhi mon kodhu teppa' kalahèran, ngghi. Pramèla ka'dinto bhunten, rasolan padâ, Sappar padâ. Ngghi nèka kan ènisbataghi, maksodda èkaè'aghi ghi' bâk pantes, ngghi. Makè la padâ makè bânnè bulân Molod, mon pas amolodhân bulân Pasa sara ghâllu sampèyan, ngghi. Ya, bhunten, ta' ponapa tèngkana, cuman kan mon mangkèn ghi' bâdâ tot-patetta, secara uruf nèka, secara kebiasaan nèka ghi' patot sanèka lè. Dhâddhi bhunten, mandhâr bi' Allah, ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet, kaulâ bân ajunan dhâddhi lan-jhâlân padâ èparèngè syafaat sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Anapa Kanjeng Nabi ka'dinto sè bâdâ mè' coma maulidda? Saya mulai dilahirkan pada tahun 90. Kaulâ kelahiran taon 90, dhâddhi mangkèn omor 13 taon. Arapa kakè, Bu? Bânnè kèng nè'-kènè' kèng ghi' ngodâng kok, Bu. Lagghu' rajâ kok, iyâ. Jârèya wan buka entar ghibur. Aslina nè'-kènè' kok. Saya mulai dari tahun 90 dilahirkan sampai samangkèn tahun 2021, belum pernah menemukan, hadirilah pengajian umum dalam rangka haul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon sampèyan toman mangghi bâcaan sanèka sè nolès nèka tapok colong, ya. Lah, kenapa ca'èpon ulama Kanjeng Nabi kok tidak ada haul? Kok yang ada adalah maulidnya? Banyak ulama yang memberi jawaban. Salah satunya pendapatnya Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am." Lahèrra Kanjeng Nabi ka'dinto termasuk nikmat sè palèng rajâ. Tadâ' nikmat sè lebbi rajâ ètèmbhâng lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa? Dârâ mista ka'dinto èbâdhi bi' Allah marghâ Kanjeng Nabi lahèr. Mangkana ghellâ' ketika maca shalawat ala asyrafil anam, bâdâ kalimat sanèka. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini, ya nabi, ya rasul salam. Ya Habib salam. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ma ma'na al-arus? Al-arus nèka ma'nana mantan. Mantan, mantan ca' Madhurâ, bânnè mantan ca' bhâsa, ngghi. Manten. Nabi Muhammad itu adalah mantannya dua alam, mantanna dhunnya bân mantanna akhèrat. Anapa Kanjeng Nabi mè' ècata'aghi padâ bân mantan? Ulama nafsèrè dâri kalimat ya arusal khafiqain, gara-gara mantan kabhâghusân-kabhâghusân nèka pas dâteng. Gara-gara bâdâ mantan bâdâ ko' sapè, gara-gara mantan bâdâ ko' embi', gara-gara mantan bâdâ sè' potè, gara-gara mantan bâdâ donat, bâdâ lemper, bâdâ bâjjit, bâdâ tettel kabbhi. Ngghi? Dhâddhi sadhâjâ man-nyaman nèka bâdâ gara-gara, kèng makè la man-nyaman nèka bâdâ gara-gara mantan, mantanna dhibi' ka man-nyaman nèka ta' endâ'. Dimma bâdâ mantan dhujân ngakan? Mon ta' kèng ka Marok pola. Arapa? Karna èpèkkèrra mantan bâdâ sè lebbi penting bân sè lebbi nyaman ètèmbhâng donat, yâ. Hahaha, kok. Ngghi napa ngghi? Mon mantan nèka kan bâdâ laguna biyasana ngghi. Kalau Sumenep yang biasa Banjari, "Ko mantan anyar, sarongnga anyar, pokol 7 matè damar." Kok. Nèka sè Sumenep. Ko mantan laju, sarongnga laju, makè abeddhâ' pagghun ta'. Kalau daerah Sampang, laèn polè laguna. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi. Senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu, jâgâ ghi-paghi. Obu' bâjâlè ilmina. Hai, kok. Sambi nemmo bujang neng-enneng rapa. Ku tao. Bâgiân jâng-bujâng la berkat dâpakakan dhuli jhâ' ngèdingngaghi. Mangkana dhuli abinè sampèyan, yâ. Jhâ' kè'-lakè' mangkèn mon soro abinè, ta' siap, yâ. Jhâ' abinè ta' siap, ghulâ kar upacara bâdâ siap bu abinè. Jhâ' ghellâ' padâ kakè, Lè'. Sè ghi' ta' alakè, jhâ' dhuli alakè, dhuli alakè. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ, mayu. Kor la endâ' dhâddhi merdua engko' kakè. Pola ta' endâ' dhâddhi merdua, ta' apa-apa kakè mertung sè è roma sè merdua. Cè' la karo ngobâ nomer ghun rèpot. Gara-gara mantan bâdâ dhâ'ârân man-nyaman. Gara-gara mantan bâdâ kasaèyan-kasaèyan. Kèng mantanna dhibi' ta' kasokan dâ' ka dhâ'ârân nèka ta' penting. Makè la bâdâ terop, makè perna, makè bânnya' rèng ajhuwâlân, ta' penting ka mantan. Anapa? Sè bâdâ è pèkkèranna mantan bâdâ sè lebbi penting dâri parkara sè anyama dhâ'ârân. Makanya Rasulullah dinyatakan, "Ya arusal khafiqain," mantanna dhunnya. Gara-gara Kanjeng Nabi, alam bân saèssèna èbâdhi. "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Andai kata Allah tidak menciptakan makhluk yang bernama Sayyidina Muhammad, alam bân saèssèna bi' Allah ta' èbâdhi. Emmas bâdâ, kèng ngampong ka Kanjeng Nabi. Pèssè bâdâ, gara-gara Ghustè Kanjeng Nabi èghâbây. Kèng makè emmas bân pèssè sè bâdâ gara-gara Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ka emmas bân ka pèssè nèka ta' kasokan, ta' endâ'. Anapa? Karna èpèkkèrra Kanjeng Nabi bâdâ sè lebbi penting dâ' Kanjeng Nabi daripada emmas bân saèssèna. Ponapa? Asareng kalabân Allah Subhanahu. Makana Kanjeng Nabi ka'dinto kèng ta' kasokan ka dhunnya nèka. Mungkin kasokan, bo, sadhâjâ sè èghâbây nèka kèng marghâ Kanjeng Nabi. Pon Kanjeng Nabi kasokan, Kanjeng Nabi mènta anga' napa saos bisa. Ghunong Uhud èpatabâli dhâddhi emmas, Kanjeng Nabi ta' kasokan. Makana neng kètab Bughyatul Mustarsyidin ènyata'aghi, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' ollè èkoca'è fakir, ta' ollè èkoca'è mèskèn. Karna fakir mèskèn nèka muhtaj, bhuto. Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi èkabâlâ mèskèn, ca'na kètab Bughya nèka su'ul adab. Karna Kanjeng Nabi nèka ta' andi', nèka kèng lakar ta' kasokan emmas, Ghunong Uhud padhâddhi emmas ta' endâ', ka pèssè ta' kasokan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka toman bhâjâng duha. Lastarè bhâjâng langsung kalowar dâri masjid. Parèksanè sahabat, mè' dhuli kalowar Kanjeng Nabi, bâdâ ponapa? Èkaloppaè bâdâ dirham, èsabâ' bâbâna tèkèr ghellâ' ta' èsadhâka'aghi, tako' sampè' èhisab. Ghubâr Kanjeng Nabi dhuli èsadhâka'aghi. Nyabâ' pèssè kaloppaè ta' èsadhâka'aghi ghellâ', abhâjâng dhuli molè, tako' berrâ', sakèng dâri ta' kasokanna ka dhunnya, dhuli èsadhâka'aghi. Teppa' ka Kholil Yasin laèn. Abhâjâng duha pas dhuli kalowar. Arapa mè' kalowar, Tat? Abâ' dompèt cèccèrè lowar, èpaghemmet binè'-binè'. Itulah Rasulullah. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto mèskèn, kèng ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan mèskèn, kèng ta' andi'. Dhâddhi bhidhâ, ta' ènggi? Dhâddhi Kanjeng Nabi bân kaulâ bân sampèyan bhidhâ. Kanjeng Nabi mèskèn, kèng ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan mèskèn, kèng ta' andi'. Mangkana Kanjeng Nabi bân kaulâ bân sampèyan nèka bhidhâ sakonè', Ka'. Kanjeng Nabi bân rèng Daramista bhidhâ sakonè'. Kanjeng Nabi sakonè', sakonè' ngajhi, rèng Daramista ngajhi sakonè', sakonè'. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ghân sakonè', sakonè', rèng kanto sakonè', sakonè'. Dhâddhi Kanjeng Nabi bhidhâna sakonè' bân sampèyan. Kanjeng Nabi sakejjhâ'-sakejjhâ' asolat. Kanjeng Nabi nèka andi' pèkkèran ta' saè. "Arihna bis shalah ya Bilal." Mara pabhunga, mara panyaman kalabân bhâjâng. Sakejjhâ'-sakejjhâ' asolat. Kaulâ bân sampèyan mon asolat, apana polè tarawih pas abit èlang berjamaah makmum. Ènggi napa ènggi? Mon pas tarawih sampèyan pas imamma pas ngala' lagu Mekka'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèyaè ko." Ènggi napa ènggi? Sè acem-macem pas abhâjâng tarawih pas abit èlang makmumma. Bânnè karo Daramista, makè la è Bhângkalan padâ. Oh, punten, ghi. Punten, punten. Bânnè katabâlik nèka, ghi, ya. Nèka Khodri nè pangartèyan nèka. Orèng apidato nga' ghulâ nèka ngoca' sambi mèkkèr jhâ' sakèng sepèda, sepèda motor ajhâlân. Dhâddhi parlo bensin. Mon sampèyan kan sepèda èparkir. Pas èparkir knalpotta ngokos ta' ambu sakalè. Punten terrossaghi, pèbuwâng rokok dhâggi' mon. Sakalangkong Kè Khodri. Jazakumullah. Lah, kalau Rasulullah bagaimana salat? Dinyatakan Kanjeng Nabi nèka mon asolat palèng dhâmmang ketika dhâddhi imam, tapè palèng abit ketika asolat kadhibi', hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampa'na Kanjeng Nabi nèka bârâ. Percis bân ghulâ bân sampèyan. Mon abhâjâng berjemaah abit, mon bhâjâng kadhibi' tabâlik. Ator. Makanya èdhâbuwâghi sareng ulama, Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, بل هو ياقوتة والناس كالحجر. Asareng. يا رب واغفر. محمد بشر. Nabi Muhammad ka'dinto basharun manossa biyasa. Mangkana ayatta, "لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم." لقد جاءكم, ongghu-ongghu dâteng kum dâ' sampèyan kabbhi, رسول, utusan, من أنفسكم، أي من جنسكم, teggessa dâri jennessa sampèyan. Nabbhi nèka bânnè malaèkat. Arapa mè' bânnè malaèkat? Polana Kanjeng Nabbhi nèka èghâbây conto. Mon contona malaèkat rèng Daramista nèka rèpot sè nèndhâ'â, karna ca'na na'-kana' sakola, "والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم." Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' tèdung ta' ngènom jhughânan ta' ngompa', èko. Mon pas contona ta' adhâ'âr, ta' tèdung kan rèpot, ngghi. Jadi Nabi Muhammad itu محمد بشر. Rèng Daramista, Nabi Muhammad itu adalah basharun, manossa biyasa. وليس كالبشر, manossa biyasa, tapè ta' padâ bân biyasana manossa kèng ta' padâ. بل هو ياقوتة والناس كالحجر. بل هو ياقوتة والناس كالحجر. Mon manossa nèka èpadâ'aghi bân bâto, makè Kanjeng Nabi bâto. Kèng Kanjeng Nabi bâto yakut. Nè'-kènè' padâ bân nèka nèghâbây sello' 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto beliker. Mon ta' 5 trek ta' paju. Ngajhi ta' paju 5 juta, paju nèng 750. Ngghi. Padâ bâtona tapè laèn kualitas. Laèn. Napana sè laèn? Buh, kabbhi laèn, Ka'. Kanjeng Nabi bân kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi laèn mon padâ èbahas. Ghi. Kanjeng Nabi bâdânna ro'om. وكف المصطفى كالورد النضي. Nah, kor la apal makè allo-allo nètto', Pak. وعطرها يبقى إذا مست أيادي. Pellona nèka ro'om Kanjeng Nabi. Mon bâdâ astana sahabat nyeddhing ka Kanjeng Nabi, pas ngallè pellona. Buh, ta' èlang mon karo 3 arè, Ka'. Ro'om, pellona cekka', percis bân pellona sampèyan, Ka'. Cekka', iyâ, Bu. Mon kadhung cekka' kapèng kalambhi maghi' rinso ta' ngalto. Kapan èjemmor pas dhâddhi tor-totor. Ngghi napa ngghi? Ah, jhâlân ngako jâ. ولا ظل له بل كان نورا. Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjânganna, Ka'. Anapa? Bâdânna Kanjeng Nabi nèka tèra'. Mangkana tèra'na bâdânna Kanjeng Nabi alabân dâ' ka tèra' sè laèn, sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto ta' metto jâng-bâjângan. Tadâ' mangkèn orèng kadhi nèka. Lampu nèka mon matè, Ka', èsènter, bâdâ jâng-bâjânganna. Kèng mon lampu nèka odi' kadhi nèka pas èsènter, ta' metto jâng-bâjângan. Kanjeng Nabi adâ' jâng-bâjânganna. Mangkana ca'èpon ulama, kalau ada orang mengaku, "Saya punya rambut Rasulullah, kaulâ andi' obu'na Kanjeng Nabi ollè dâri Syria, kaulâ andi' rambuddhâ Kanjeng Nabi ollè dâri Yaman," ghâmpang ètèsna. Nèka obu' asli dhing Kanjeng Nabi napa bânnè? Tradhângaghi ka arè, kol 8 ghi' lagghu, ro. Tradhângaghi ka arè. Mon bâdâ jâng-bâjânganna, bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji. Bânnya', kalebbiyânna Kanjeng Nabi nèka bânnya'. Mon neng kètab tarèkh tebbhunaghi, ta' toman awai. Kanjeng Nabi ka'dinto mon asarèn coma tèngal malolo. Kanjeng Nabi nèka ta' toman ètèngghâ' lala'. Percis kaulâ bân sampèyan, sampè' mowana ebbâ' bi' taèna lala', ngghi. Kanjeng Nabi nèka ta' toman tèngghâ' lala'. Mon dhi' kaulâ bân sampèyan kan ebbâ' kanto. Amolè ghi' kènè' bi' lala' la ètaè'è. Pola nyangghu WC bi' lala' ngaran. Heran kaulâ mè' bisa entar ataè ka wa-mowa lala' jâ. Kanjeng Nabi nèka ta' toman tèngghâ' lala', Ka'. Èngghi, karna lala' nèka termasuk hewan kotor. Mangkana ta' nèngghâ' dâ' Kanjeng Nabi nèka. Bhâdhânna ro'om. Buh, ghântengnga. Buh, adâ' sè ghântengnga bi' Kanjeng Nabi nèka tadâ', ngghi. Mangkana, adik-adik yang baca nasyid ini biasanya, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun, wa ahsanu minka lam talidin nisa." Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'. Wa ajmalu minka, bân tadâ' dâ' ka sè lebbi ghântheng dâri ajunan. Tara qattu ain, ta' kèra bâdâ tèngal nèngalè manossa sè ghântengnga padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng sè terkenal Kanjeng Nabi bânnè ghântengnga, akhlakka, ghi napa èngghi? Anapa Kanjeng Nabi nè palèng ghântengnga orèng? Nabi Yusuf sè terkenal ghântengnga, nèka mon bân Kanjeng Nabi, ghântengngan Kanjeng Nabi. Èngghi. Kèng sè terkenal Kanjeng Nabi akhlakka. Anapa? Sè nomer sèttong, ghântengnga Kanjeng Nabi nèka ta' nakèr jhâdhi. Mon Nabi Yusuf kan nakèr jhâdhi. Rèng binè' neggu' apel, ngatèla' Nabi Yusuf, sèk-sèk tanangnga bhâreng tèghâ ta' èghâressa. Sakèng ghântengnga Nabi Muhammad itu lebih tampan dari Nabi Yusuf. Kèng Kanjeng Nabi ta' nakèr jhâdhi. Mukjizadda Kanjeng Nabi, ca'èpon ulama, ta' nakèr jhâdhi kèng ta' toman kala. Kèng ca'èpon ahli tarikh, bâuna Kanjeng Nabi nèka ta' toman bâdâ è bâuna para sahabat, pagghun bâdâ è attas sèttong. Kanjeng Nabi nèka mon apolong bân orèng jhubâ', ghântengngan dhiddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' nèka ta' todus apolong bi' Kanjeng Nabi. Èngghi nèka kahebatan Kanjeng Nabi sanèka. Mon apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghântengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng renjhâng, renjhângan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântengnga luar biasa, ghântengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok percis Kholil Yasin nèka. Ajib, ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ nèka mon apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', pentong mon terrossaghi bi' kaulâ. Malah ta' bettah sakalè kok. Maca kotak teko ngentok kembena buka. Allahumma sholli ala Muhammad. Itulah Rasulullah. Bâdânna saos ta' padâ, Ka'. Ta' padâ. Palèng ghântheng, laèn akhlakka, laèn kamoljâ'ânna. Mon kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi jhâ' karo kodhu bân ghulâ bân sampèyan èaddhuwâ. Bân para nabbhi, para rasul Kanjeng Nabi palèng molja, Kanjeng Nabi ka'dinto palèng molja. Mangkana ca'èpon ulama, ngènom ghâllu. Bângkè jhâ' dhing sampèyan èpatadâ bâdhi ghuliyân nomer waro. Mangkana ca'èpon ulama, ketika Kanjeng Nabi ka'dinto Isra Mi'raj, sebelum Kanjeng Nabi nèka Mi'raj, sebelum ongghâ, sadhâjâ para nabbhi bân rasul èpapolong ka Baitul Maqdis, Palestina, sadhâjâ para nabbhi bân rasul bân para malaèkat ka'dinto èpapolong asolat sonnat Kanjeng Nabi sè èpadhâddhi. Napa artèna mè' Kanjeng Nabi sè èpadhâddhi imam dhâri para nabbhi bân rasul? Ca'èpon ulama ka'dinto onto' abhuktèyaghi dâ' sadhâjâ makhluk bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto palèng moljâna manossa, hatta minal anbiya wal mursalin. Sakalipun dhâri nabbhi-nabbhi lambâ' sè bâdâ, Kanjeng Nabi palèng, mangkana ècarèta'aghi sareng Shahibut Tarhim, Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi, pada tahun 60 diundang ke Solo, akhirnya direkam oleh Radio Solo, rekamannya èghibâ ka ampèl, èampèl pas èpettè' setiap menjelang adzan. Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. Bâdâ napa tadâ'? Shalatu wassalamu alaihi. Nèka biyasana ghi. "Wa taqaddamta lis-shalati fa shalla." Akhirnya, "Wa taqaddamta," èajunnaghi èpakon ngalaksana'aghi sholat. "Fa shalla kullu man fis sama," sadhâjâ sè bâdâ è langngè' asholat. "Wa antal imam," ajunan sè ngimami, ajunan sè ngimami. "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'tan nida alaika salamu." Dhâggi' bisa lontar nyagu sobbhu, anè. Lalu Rasul diangkat sampai ke langit. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Tidak ada satu kata yang didengar Rasulullah ketika naik, kecuali satu ucapan, "Alaikassalam, alaikassalam, alaikassalam." Sakèng moljâna Ghustè Kanjeng. Lah, sholawat sè acarèta'aghi nèka nyamana sholawat nida. Ngghi, sholawat dâpa' ka Songennep, èobâ. Apa? Lik moalik. Apa ra adâna kana alik moalik è, ko'? Nemmo dimma nyama lik moalik, yâ? Ngghi. Sorbhâjâ mulai dâri taon 60 sampè' taon 2020. Mangkèn Sorbhâjâ mulai bâdâ sè laèn. Napa biyasana èpettè' kapan para adâna? Akè kang apal Qur'an hadis senneng ngapirke marèng liyane, kapiri dhewe ta' dikadhekki, yen isi kotor ati akali. Arami cengngeng, Ka'? Ka artèna nèka ta' onèng? Oh, iyâ padâ iki. Apa jhâ' ghulâ rèng Madhurâ kèya, Ka'? Ta' mon Kè Khodri marè keliling Jhâbâ nè. Ghulâ ta' onèng jhâ' Jhâbâ nè. Jhâ' padâ Madhurâna ghulâ. Jhâ' ghulâ Bhângkalan. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab iku, yâ. Ya Rasulullah. Ya Rafi asy-, Ya Uhai. Nah, nèka Kanjeng Nabi, Ka'. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka, wuh, bhâdhânna saos ta' padâ, ngghi. Nèka kita abahas akhlak, kita abahas jasad. Mangkana, kanan Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi nèka palèng bhâghussa makhluk. Napana? Ghâbâyânna, bhâdhânna sareng akhlakka. Tadâ' sè lebbi ghântheng, sè lebbi saè, ta' osa lebbi, padâ bhâi tadâ'. Coba, bhâdhânna tèra'. Bâdâ mangkèn orèng bhâdhânna tèra'? Adâ'. Kanjeng Nabi nèka tèra', sampè' bi' ulama èdhâbuwâghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu, qad syafahu Allahu min iwaji." Ya Rasul. Ya Rafi', ya Rasul, Ya Uhailal judi wal karami, mon bâdâ roma ètempadi ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Kanjeng Nabi maso' ka sèttong tempat. Tempat sè petteng nèka tèra', kan? Sakèng dhâri tèrang bhâdhânna Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidatuna Aisyah sèttong bâkto jhâi' rasobhân kalambhi sèng malemma. Jhârumma ghâggâr. Èsarè jhâ' la bhârâng petteng nyarè jhârum kènè', ta' èkatèla', ta' èpangghi jhârum. Kanjeng Nabi maso', "Assalamu alaiki ya babar rahmah." Jhârum sè kènè' nèka paddhâng èpangghi kalabân tèra'an Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah pas adhâbu, "Ya Rasulullah, mon bingkèngan arè kèyamat bâdâ orèng dârâ mista ta' nèngalè sampèyan." Kèng hadis sè adâ' dârâ mistana, Ka'. Bâ' tako' èsarè bi' sampèyan. Kalau ada yang tidak melihat sampèyan, padahal tèra'an sampèyan bisa matèra' pettengnga roma, maka nonjhu'aghi orèng ka'dinto ta' toman maosan shalawat dâ' ka panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Tèra' bhâdhânna. Mangkana sènga', Ka', compo'na mon bisa molodhi. È compo' maca shalawat, Bu. Ma'lè romana sampèyan padâ tèra', ma'lè langghârrâ sampèyan padâ tèra'. Mon sampèyan la amolotan è compo'na, sampèyan è romana la maca shalawat, pas romana pagghun petteng, tèngghu kilometer, Bu. Tako' kèng pulsana tadâ', ghi. Maksodda bânnè kapan mangkèn maca shalawat pas ta' ghin lampuè. Bânnè, Kanjeng Nabi nèka ca'èpon shalawat ala asyrafil anam, "Anta misbahus sudur." Kanjeng Nabi nèka lampuna, mangkèn jasadda Kanjeng Nabi kan la tadâ' è ka'dinto. Sè bâdâ nèka norra. Norra Kanjeng Nabi nèka dhâddhi tèra'an atè. Pasèra sè ahli maca shalawat, atè nèka bhâkal èpapaddhâng, atè nèka èkajembhâr, atè nèka bi' Allah èpasaè. Mangkana neng kètab An-Nubdah èdhâbuwâghi, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sampèyan sompek ruwet, bânnya' masalah, rezekina serret. Pabânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, Ka'. Kèng jhâ' ambu sè alako. Mangkè maca shalawat pas ajuwâlân ambu sampèyan iyâ ta' lè-ollè. Polana la malam-malam shalawat, pas di langghâr ta' toron, molaè sobbhu sampè' dhuhur, pas motor tasbih, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Enjâ' mattowana lèbât è bâbâ pas ngoca', "Poter tasbina, Cong, pan lapar dhâggi' kella tasbina," jâ' èko. Mon ta' toron senger-senger tasbih rè'-narèng, ya lako, kèng mon ètambâi shalawat, barokah. Ma ma'nal barokah? Ziyadatu khairin minallah. Mungkin sakonè', kèng dhâddhi lan-jhâlân semma' ka Allah panèdhâ'âr. Mungkin sakonè', kèng makè sakonè' atè ta' korang. Nèka saè. Bânnya' orèng nèka bi' Allah èberri' dhunnya bânnya', kèng korang ètto'. Nèka rèng mèskèn, Ka'. Pèssèna atosan juta, mobilla tello', kèng ghi' terro ètrek, mèskèn. Kaulâ bân sampèyan andi' sepeda motor, mon parlo rantaya pegghâ' ètto' lèka, kèng ta' terro ka sè laèn, soghi sampèyan. "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè sè bânnya' sokkorra. Orèng soghi nèka atè sè aromasa cokop. Makè bânnya' mon korang, mèskèn. Makè dhiddhi' mon cokop, soghi. Jhubârâ andi' sapè sèttong, asokkor, "Alhamdulillah, Pangèran, kaulâ andi' sapè sèttong. Mon sèyang kaulâ ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ lo parlowan sapè kennèng jhuwâl." Soghi sapèna nèng sèttong, Ka'. Asokkor, bhunga, èghârâssa jâ' nè'mat dâri Allah. È matè mon andi' sapè sanga', kèng bân malem ta' ngèddhâ tèdung, kèr-pèkkèran dâ' remma carana èjhubârâ' sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, ma'lè sapèna dhibi' ghenna' 10. Dhâddhi, ternyata soghi nèko bânnè bânnya' dhunnyana, Ka'. Mungkin bânnya' dhunnyana mon korang, mès. Lah, nèka ta' barokah nyamana. Mangkana soghi bân malarat nèka aslina adâ' bhidhâna, Ka'. Sè bhidhâ karo ètèngal, è mata tho. Sampèyan mon terro onènga bhidhâna mèskèn bân soghi, coba nyarè rèng buta. Ghibâ ka dâlem romana sè soghi, marèna pas ghibâ ka romana sè malarat, napa bhidhâna? Adâ' bhidhâna. Èngghi. Ternyata karo ètèngal sè laèn, ternyata karo è atè sè laèn, sombongnga laèn, cerrè'èng sè laèn. Napa bhidhâna? Sè soghi andi' bherrâs 80 kilo, kaulâ bân sampèyan malarat andi' bherrâs 3 kilo. Tèngghu saarè mon ngakan, abi' bârâmpa sè soghi? Tello pèrèng. Makè andi' bherrâs 80 kilo, ngakan saarè padâ bân sè mèskèn, padâ abi' tello, Abâ, engko' jhâ' rèng soghi mon ta' tello sak ta' ngakan, ap-sa'ap bânnè orèng ajâ, Ka'. Padâ, èngghi napa èngghi? Padâ dâ' bhidhâna, Ka'. Sè soghi andi' kalambhi bâllung lumari, kaulâ bân sampèyan andi' kalambhi nèng empa' kalambhi, tèngghu mon èangghuy. Sè soghi bân sè mèskèn èrampè bârâmpa? Pagghun sèttong, polana soghi pas èrampè 10. Para' dhâddhiyâ jâ, Bu. Èngghi. Sè soghi mellè kasor, sè malarat tèdung è sangghâr, kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Masa' polana ka sangghâr pas ta' amèmpè, Ka'? Abu, mala mon amèmpè akemmè, sossa'an sè ka kasor jiyâ. Èngghi. Arapa? Karna mèmpè sè ongghuwân nèka coma mèmpè akemmè jiyâ. Kan èngghi, Bu? Cang parasaan maso' ghâlem parèt, maso' ghâlem got, ser, ser, ser. Apa, Bu? Èntè' lè' ghi' èpatotoka, èko. Cang parasaan pokang anga', haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir. Apa bhidhâna mèskèn bân soghi? Adâ' bhidhâna, kèng manossa nèka andi' tabi'at korang ngetto', terro jhung nya'-bânnya'na. Mangkana bhâji' nèka lahir tanangnga merghem, èngghi. Merghem, arapa mè' merghem? Manossa nèka andi' tabi'at korang ngetto', terro kadhibi'na, terro dhing dhibi'a kabbhi, terro jhung nya'-bânnya'na. Mangkana mon kadhung takalèro, manossa bân makhluk sè laèn, sara'an manossa. Ketthang, nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan, ketthangnga buru. Manossa, sè massa' èkakan, sè mattaè pèkol è karbèt. Èngghi. Mangkana manossa nèka andi' tabi'at toma', Ka'. Atahlil, pa' khosok. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sala dzikir tak-nyentak nèka pulpènna malaèkat ghâ-ghâgghâr. Dzikir nèka pa' ongghuwân, Ka'. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ajâ santa' ghâllu. Iyâ bâdâ lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Can malaèkat jhâ' empa pèyara colong èko. Dzikir jâ pa' ongghuwân. Adzikir pa' khosok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tempona tahlil pa' khosok, pas nasè' è pajhâlân. Makè sambi atahlil ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ nèka. La ilaha illallah kènè' è pajhâlân. La ilaha illallah kènè' è pajhâlân. La ilaha illallah rajâ pas èsabâ' dâ' èka. Adâ' bânnè dârâ mista, adâ'. Adâ'. Sè bânnya' nèka neng Indonesia, Ka'. Mon Indonesia kennengnganna nèka. Indonesia, Provinsi Jawa, Kabupaten, Kecamatan, Disana. Ah, billahi ko' ta' ca'-ngoca', yâ. Jhâ' ambâ' molèna ko'. Ta' langkong, Kèyaè. Ta' ro'-noro' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Itulah barokah. Mangkana orèng mon la teppa'na sholawat nèka barokah, Ka'. Barokah. Amin, Allahumma. Mangkana sholawat nèka jhâ' sampè' èlang. Kanjeng Nabi jhâ' sampè' ta' èmaos, jhâ' sampè' kaloppaè, jhâ' makè korona ri'-bâri' èlang rèya, Ka', teppa'na sholawat. Èngghi. Nah? Korona tadâ', ta' tadâ' ri'-bâri'. Ghulâ serrèng ngabâlâ, Indonesia itu lumpuh dengan corona 2 tahun. Untuk Sumenep, bârâmpa jhâ' nèng sabulân ri'-bâri'. È kanto bâdâ rèng sakè' ri'-bâri'. Bi' sakè' èlong tengngel tadâ' kan? Nah? Yâ èngghi mangkèn bârâs. Bânnè ri'-bâri' pa' oso makasa. Mèlo. Padâ bânnya' ghi. Rèng matè bânnya' kanto. Mon tadâ' èngèbâ'âghi mayyidda di Bangkalan. Ma'lè padâ mèlo. Bânnya' ghi. Yang lain itu 2 tahun. Itu pun dengan protokol yang ketat. È Jhâbâ nèka masjid ètotop, sakola'an ètotop, pasar ta' ollè, pangajiân ta' ollè. Madhurâ tadâ' pa-napa. Apa PPKM jhâ' adâ' pa-apana? Èngghi. Èngghi PPKM, para pendai kembali manggung. Artèna makè la bâdâ PPKM pagghun pangajiân. Èngghi dâ' ponapa Madhurâ, Ka'? È Jhâbâ nèka, sepedaan. Sè tanya ghi' adâ' masker. Sumenep. Iyâ, karo mon tar kalowar maskeran. Mon bâdâ ro'-maroma, ta' ngangghuy masker, tè. Buh, nyengku sapè dâ' remma burung so'enna èko. Èngghi. È Jhâbâ nèka maso' ka acara nèka, bu, è lowar nèka. Napa? Wastafel sadi'âghi, kodhu cuci tangan, cuci tangan. È kanto bâdâ cuci tangan. Salaman cuci tangan, ngakan ta' abâcco. Corona nèka mon terro bârâs, ca'èpon WHO dan IDI, itu harus karantina atau isolasi mandiri 14 hari. Sèra sè teppa'na sakè', sabâ' ka dâlem kamar, koncè labâng 14 arè, jhâ' ka'-bukka' sakalè. Ollè 14 arè, bukka'. Insyaallah ghârrâ coronana. Kaulâ tanya, è Sumenep ri'-bâri' kanto nèka bâdâ karantina? Adâ'. Cuci tangan, ya, sabâgiyân mon bâdâ polisi rowa abâcco. Kèng corona è kanto nèng sabulân, Ka'. Sementara è luar, è tempat lain nèka, dengan protokol yang ketat, masjid ètutup, sekolahan tutup, muslimatan tutup, pengajian, kerumunan ta' ollè, mantan ta' ollè. Itu 2 tahun. Arapa Madhurâ mè' bisa sakejjhâ'? Dan kaulâ yakin, haqqul yakin, marghâna kaulâ bân ajunan ketika sakè' ri'-bâri', bânnè ka dokter sè èrebbhu', tapè sholawat ta' bu-ambu. Èngghi napa èngghi? Tanya'aghi ka bu-kembhu, ro. Bân marè abhâjâng ri'-bâri' ketika osom rèng matè, apa sè lo' èbâca'a, Bu, bân marè abhâjâng? Jhâ' karo du'ana Petra sè ta' èbâca. Kèng mon shalawat tibbil qulub, shalawat syifa, burda bânnè karo è masjid, kaèmbong pahaoncoran maca burda. Ta' èngghi, Ka'? Satèrèng la bârâs tako' la èlang makè burdana. Jhâ' shalawat syifa tibbil qulub sampè' apal. Allahumma shalli ala Muhammadin. Wa ala. Ha. Alhamdulillah, apal kabbhi barokana corona jâ, Ka'. Haram jâ' adâ' corona ta' apal kajâ. Nèka shalawat nèka sareng Kè Hasyim Asy'ari lambâ' èpakon maos untuk nolak bala. Adâ' maca. Alhamdulillah, bâdâ panyakèt èlong tengngel. Apal kabbhi. Lambâ' burda nèka, Ka', dân kaulâ ghi' enga', taon 99, burda nèka biyasa èbâca è masjid. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badaru fi dajim minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha. Pon malem Jum'at lambâ' taon 99, rèng lakè' nèka ka masjid maca burda. Malem Salasa, nè'-binè' maca dibâ'. Tsumma arudduhu minal arsy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib. Sallallahu alaihi. Èteppa'è TV, èteppa'è HP, èlang. Alhamdulillah, 2021 bâdâ corona. Dibâ'ân èbâca polè, burda èbâca polè, shalawat syifa apal kabbhi. Alhamdulillah. Lakar sanèka, Ka', carana Pangèran maabâli kaulâ bân sampèyan ka Allah nèka ghâmpang. Èberri' panyakèt èlong pengpeng la enga' kabbhi ka Pangèran. Èngghi. Sè ri'-bâri' ta' toman maca'an shalawat, adâ' mon ri'-bâri' èpalpal shalawatta. Èngghi. Samoghâ bi' Allah panyakètta èlang, enga' ka Kanjeng Nabi, shalawat èbâca, ibadah ka Allah, pagghun cekka', sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bânnè coma ketika sakè' songkan enga' ka Allah, tapè dâlem kabâdâ'ân sehat pagghun asambhung dâ' Allah bân dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, saya lanjutkan. Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Mon bâdâ orèng sakè', pas Kanjeng Nabi kasokan nyandhâ', bârâs sè sakè' rèya, Ka'. Nèka hebatta Kanjeng Nabi. Kalau ada orang sakit, Kanjeng Nabi pas kasokan alèngghi, langsung bârâs. Kanjeng Nabi nèka mon nyandhâ' orèng sakè', lèngghi èyadhi'eng cèthagghâ sè sakè', cèthagghâ pas ètegghu bi' Kanjeng Nabi bân asta sè kanan. Kanjeng Nabi pas adhâbu, adu'a, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak." Èbâca pèttong kalè. "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak." Marè èpasanèka bi' Kanjeng Nabi, pas èbhâr-sabbhâri, "Ka', sampèyan pasabbhâr, ghi. Sampèyan sakè' napa?" "Dân kaulâ sakè' panas, ya Rasul. Dân kaulâ nèka mon asarèn ta' ngeddhâ." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Pasabbhâr, ghi. Inna minadz dzanbi dzunuban la yukaffiruha illal maradha." Bâdâ sabâgiyân dhusa nèka ta' èsapora kalabân bhâjâng, ta' èsapora kalabân pasa, ta' èsapora kalabân istighfar, tapè èsapora kalabân sakè'. Sakèng sampèyan kèng nyapora dhusa. Buh, bhunga sè sakè', sengka sè bârâs, Ka'. Mon Kanjeng Nabi sè nyandhâ'. Kèng pan Kanjeng Nabi ghubâr bârâs. Percis bân rèng dârâ mistare, nyandhâ' rèng sakè' ghi' lagghu lem-malem matè. Arapa? Èko'-tako', wè. Sakè' apa kakè, Ka'? Tao, Lè', koca'na komplikasi. Abbhu, palang kakè, jâ. Arapa? Bâ, tang kanca sè bâdâ è lembung bârâ' kan nga' kakè, jâ. Arapa? Maso' Rebbhu ka masakè', Kemmès matè, èko'. Salantar ka rèng sakè' ngèbâ roti, apel, salak. Rèng sakè' rèya, Ka', ta' è bârâ', ta' è tèmor, ta' dhujân ngakan, ta' dhujân ngènom. Dhâddhi, mon rèng sakè' ngèbâ'aghi kakanan, sè ajâgâ po-lempo. Sè sakè' jhâjhân kèpa'. Mon tar ka rèng sakè' jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, ngèbâ pèssè. Dinah jhâ' nya'-bânnya' 10.000, Ka'. Kèng maghi 10.000 mon nèka nyandhâ' kabbhi kan ollè 4 juta, kan? Kan èngghi. Kennèng ghâbây tambâna atamba. Jhâ' ghi' bâdâ orèng entar ka rèng sakè' dâgâ kabârui, jhâjhânna ta' èkakan. Sè ajâgâ po-lompo kabbhi dâ' iyâ. Arapa yâ jhâ' ngakan ta' ambu sakalè. Ngèbâ pèssè, bâr-sabbhâri, lep-cellebbi. Ca'èpon dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, "Iyadul marid," ka'dinto saratta kodhu negghu' ka sè sakè'. Makè sampèyan entar ka sè sakè', kèng mon ta' negghu' ta' ènyamaè nyandhâ'. Paham? Nga' bâri' polana koca' corona makè nyandhâ' kan ta' negghu', ro. Ta' ènyamaè nyandhâ' mon ta' negghu', dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Dhâddhi sampèyan mon entar ka rèng sakè' tegghu'. Kèng mon negghu'â kodhu cocok. Mon sè sakè' lakè' sè negghu'. Mon sè sakè' binè' sè negghu'. Sè sakè' binè' paraban pas lanjhâng ka pètto entar kabbhi. Sakè' apa kakè, Lè'? Tao, Ka'. Engko' jhâ' koca'na komplikasi, pas èraghâ pokang, anga', Lè', èko. Budhu rèya. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto negghu' mon nyandhâ' rèng sakè'. Nèka Kanjeng Nabi, Ka'. Ya Allah, akhlakka Kanjeng Nabi nèka. Mangkana Kanjeng Nabi nèka ka sahabat nèka kabbhi senneng, kabbhi lebur. Bân sahabat nèka ta' magung Kanjeng Nabi, Ka'. Orèng nèka mon ngadhep Kanjeng Nabi ketika ghubâr aromasa, engko' sè palèng èmolja'aghi bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka ketika bâdâ sahabat bânnya', ghântung sèttong èarghâi, èdhâbuwi kabbhi. Sehingga sahabat setiap ghubâr aromasa, engko' sè palèng èmolja'aghi ghellâ', engko' sè palèng èarghâi. Sakèng dhâri moljâna akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, serrèng ghulâ carèta, Ka'. Kanjeng Nabi nèka manamoy bân para sahabat dâ' ka sèttong compo'. Akhèrra pas èangka'è korma bi' towan romana. Jhâ' tadâ' kèya sè èangka'aghina, sè bâdâ karo korma. Kanjeng Nabi èdhâ'âr mèsem. Èdhâ'âr polè sambi mèsem, èdhâ'âr sampè' tadâ' korma sè bâdâ èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi. Towan roma ghâjâ' bân bhunga, "Alhamdulillah, tang korma cocok ka Kanjeng Nabi, èdhâ'âr èpatadâ' sambi mèsem." Kanjeng Nabi ghubâr bân rombongan sekitar katello kampa sahabadda. Sahabat sè laèn iskal. Ta' biyasa Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr èkadhibi'i, karna kabiyasaan Kanjeng Nabi mon adhâ'âr pastè ngajhâk sahabat. Bâkto nèka la ngèbâ sahabat, tapè adhâ'âr èkadhibi'i korma, ta' èberri'. Dhâddhi sahabat mèkkèr, "Mè' ta' biyasa." Bânnè kèng terro korma sahabat, kèng polana ta' biyasa marèksanè dâ' Kanjeng Nabi. "Bâdâ ponapa Kanjeng Nabi, mè' ta' biyasana?" Biyasana ajunan nèka sèttong pèrèng cokop rèng kaduwâ, duwâ' pèrèng cokop rèng kampa. Ghi' bhuru sèttong bâdâ mè' kadhibi'i dhâ'âr sampèyan. Mè' ta' biyasa bâdâ ponapa, tandhâ ponapa? Kanjeng Nabi mèsem pas ajâwâb, "Korma kala' bi' engko' èkakanè kadhibi'i èpatadâ', kormana ghellâ' jhâ' cèlo'. Mon kakè bi' engko' èberri' pas kakè ngakan, kakè kapan ngakan mowana pastè mreddheng, polana cèlo'. Mon kakè mowana mreddheng, towan roma pastè ngartè jhâ' korma rè ta' nyaman. Mon towan roma ngartè jhâ' korma ta' nyaman, pastè towan roma kasta makalowar todus ka engko' makalowar korma cèlo'. Mangkana bi' engko' èkakanè kadhibi'i sambi mèsem, ma'lè towan roma ta' tao jhâ' kormana cèlo'." Ghâjâ' akhlakka Kanjeng Nabi, Ka'. Kholil Yasin entar ka Daramista, pas èberri'i korma, èkakan bi' ghulâ pas cèlo', ètanya'aghi bi' ghulâ, "Arè korma apa accem, rè?" Èbuwâng bân rèng-pèrèng ontong, ta' ènggi? Ya Allah, Rasulullah. Kanjeng Nabi tempona apidato nganèka nèka. Tempona apidato Kanjeng Nabi. Ada namanya orang Yahudi bernama Zaid ibn Suknan. Zaid bin Suknan nèka entar dâ' Kanjeng Nabi. Surbana Kanjeng Nabi, ridhâna Kanjeng Nabi nèka ètegghu' sareng Zaid ibn Suknan, sampè' dâlem riwayat Kanjeng Nabi ka'dinto malarat sè anyabâ'â. Marghâna ridhâ nèka lho ètegghu'. Nèka mon sè kacèthak nèka nyamana imamah, Ka'. Imamah. Mon sè nèka nèka nyamana ridhâ, ngghi. Dhâddhi ètegghu' surbana nè, sampè' Kanjeng Nabi malarat sè anafasa. Akhèrra, "Muhammad, kakè andi' otang, bâjâr otangnga." Sayyidina Umar nèka langsung jâgâ, Ka'. Ngala' todi'. Sayyidina Umar nèka, buh, pagrupan ta' nèng nèka sampè' sètan tako' Sayyidina Umar nèka. Sakèng dhâri kerrengnga. Nèngalè Kanjeng Nabi èpasanèka, Sayyidina Umar jâgâ, èpatè'ana Zaid ibn Suknan Yahudi nèka. Kèng bi' Kanjeng Nabi, "La Umar, ambu-ambu torot, tang urusan bânnè urusanna kakè rèya." Akhèrra bi' Kanjeng Nabi, "Iyâ, engko' lakar andi' otang, tapè kan jhânjhina bânnè satèya ghi' ta' dâpa' bâkto ghi' na." "Bâ ta' ngurus jiyâ, Muhammad. Pokok bâjâr satèya." Bayangkan, nya'-bânnya' orèng. Kanjeng Nabi tempona aberri' mau'idhah dâ' para sahabat. Ètegghu' surbanna sampè' Kanjeng Nabi ta' bisa ajâwâb. Ètaghi otang. Sayyidina Umar ngamok, bi' Kanjeng Nabi ta' èparèngaghi. Ka akhèrra, pas Sayyidina Umar bi' Kanjeng Nabi èpakon, "Umar, kala ngala' dâ' ka Baitul Mal duwâ' eso', dâggi' pas bâghi dâ' ka orèng rèya, Zaid bin Suknan rèya. "Ya Rasulullah, otangnga sampèyan sèttong esso', mè' èbâjâr duwâ' esso'. Sasso'ong tang otang dâ' ka Zaid bin Suknan, sasso'ong polè ajâ' otangnga kakè dâ' ka Zaid. Bâ ghulâ saotang bilâ ghulâ? Kakè ghi' bhuru sè la'-mancella' rowa." Ghâjâ akhlakka Kanjeng Nabi, bu teppa' ka ghulâ, Ka', sala otang ta' èbâjâr, orèng santap bi' ghulâ. Ma' lèla ngalto' bân lo'-colo' ngapa? Yahudi nèka. Samponna dâpa' ka akhèrra Sayyidina Umar entar ka Baitul Mal, ètoro' bi' Zaid bin Suknan. Dâpa' ka tengnga jhâlân, Sayyidina Umar nèka ta' marè. "Palang kakè dâ', Cong. Pappa'an ta' kaè kakè dâ' èko. Teppa' ka ap-saap ongghu kakè jâ." Kakè jâ mè' bângal ghâllu. Ontong Kanjeng Nabi ta' bâghi engko', jâ' sakèng èbâghi matè kakè jâ. Mè' ngal-bângal ghâllu kakè. Èjâwâb bi' Zaid bin Suknan, "Justru engko' jâ bângal, polana engko' tao, kèng terro taowa, ajâ nabbhina kakè ongghuwânna apa enjâ'." "Kakè jâ sapa?" ca' Sayyidina Umar. "Sèngko' Zaid bin Suknan." Tangrejjhât Sayyidina Umar. Anapa? Karna sabellunna tapangghi bân Zaid bin Suknan, Sayyidina Umar ampon mèreng kabhâr jâ' Zaid bin Suknan ka'dinto orèng sè palèng bânnya' apal kètab Taurat bân kètab Injil. Dhâddhi Zaid bin Suknan nèka onèng ciri-ciri nabbhi è akhèr zaman, akhlakka lowar biyasa, ta' toman pegghellân, ta' toman andi' parasaan bâji'. Dhâddhi kèng nyèttès bi' Zaid bin Suknan. Mangkana engko' bângal è adâ'na para sahabat, "Mon lakar Muhammad jâ utusan ongghu, ta' kèra nokol ka engko', bân engko' ta' kèra bahaya." Saksèyaghi Umar ghân satèya, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Zaid bin Suknan pas maso' sahabat, karna ketika èbâca, karna nèka apal kètab Taurat, kètab Injil, ternyata ciri-ciri nabi akhir zaman bâdâ kabbhi è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak sè molja, sè lowar biyasa, tadâ' kecuali Kanjeng Nabi. Mandhâr bisa nèndhâ. Sèttongaghi ghulâ carèta'a polè. Setuju ta' setuju? Makè ta' setuju apa ghuna carèta engko'? Ayo, pas molèya, Mas. Hah? Terros. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna terros. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon acarèta Kanjeng Nabi nèka, Ka', napa-napa polè karo Kholil Yasin sè dâ' pa-apana rè, sahabat ta' bisa acarèta pol, Ka'. Kanjeng Nabi wafat, bâdâ orèng A'rabi nèka atanya dâ' Sayyidina Abu Bakar, "Kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam?" Enga' apa akhlakka Kanjeng Nabi? Sayyidina Abu Bakar sala ta' ajâwâb karo molar, ta' bisa sè acarèta'aghi nèka. "Sal Umar," tanya ka Umar. Sayyidina Umar coma molar, ta' bisa ajâwâb. Èro atanya'aghi ka Utsman. Sayyidina Utsman ta' bisa ajâwâb, coma molar. "Sal Aliya," tanya'aghi ka Ali. Sayyidina Ali ta' bisa ajâwâb. Nga' napa akhlakka Kanjeng Nabi? Molar coma enga' ka Kanjeng Nabi. Pas èro atanya dâ' Siti Fatimah. Siti Fatimah pas ajâwâb, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlakka Kanjeng Nabi jâ mon terro taowa Qur'an 30 juz nèka akhlakka Kanjeng Nabi. Ka', ta' osa 30 juz. Ghulâ mangkèn ngabâlâ'â sèttong ayat saos, ghulâ bân sampèyan ta' bisa ngalako. Sèttong ayat saos. Ta' osa 30 juz. Kanjeng Nabi akhlakka 30 juz. Ghulâ mangkèn maca'a sèttong ayat saos, ghulâ bân sampèyan apes ngalako ta' kèra bisa. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum Allah aghâbây odi', Allah aghâbây matè, marè matè èpaodi' polè. Mè' bisa. "Liyabluwakum," Allah nèka ngojhi dâ' sampèyan kabbhi. "Ayyukum," ma' ka'imma sampèyan kabbhi, "ahsanu amala," sè bisa jhungghus bhâghusân lako. Sapa bisa jhungghus bhâghusân, yâ? Ghulâ bân sampèyan mon bisa ngamallaghi jhungghus bhâghusân, bân tatangghâ ta' kèra atokar, bân binè bân lakè ta' kèra atokar. Arapa mè' atembhung ètto' bân lakèna kakè, Bu? Lo' bisa jhungghus bhâghusân. Yâ, tèngkana rèng lakè binè ta' nèng korban tokar, Ka'. Bânnya' rèng lakè binè nèka bân arè atokar, tapè bân taon ngandung. Tao sempat jâ apana. Mon bisa jhungghus bhâghusân ta' kèra atokar lakè binè. Sè binè ara'-kora'a sè lakè entar, engko' lè' sè ngora'ana enna'. Èngghi. Sè binè ngombâ'â kalambhi, sè lakè entar, ella engko' sè ngombâ'â. Sè binè atana', sè lakè entar, ella engko' sè ngombâ'â. Sè binè nyosowè ana', sè lakè entar, engko' lè' sè nyosona. Aghellâ'. Arè nyosona apa nyosowa dhibi' jhâng sè binèna? Ta' bisa, Ka'. Sèttong ayat saos ghulâ bân sampèyan ghus-bhâghusân ta' bisa. Sampèyan bi' ghulâ èberri' pèssè 5.000, sampèyan males ka ghulâ 10. Bi' ghulâ sampèyan èbâles 50, sampèyan males 100. Nèka jhungghus bhâghusân. Bâ' bisa nga' ka'iyâ mangkèn? Ta' bisa. Kanjeng Nabi nèka bisa, Ka'. Mangkana mon carèta Kanjeng Nabi kadhi napa sè bisa amarè? Èonjhâng ghun samalem rowa pidato, tebâs colo' ngabbhuk sè ngoca' rè ta' kèra marè. Èngghi napa èngghi? Pon, di Madinah ada satu pasar. Di pasar ini ada seorang Yahudi. Yahudi ka'dinto ta' nèngalè. Yahudi nèka towa, Yahudi nèka buta, Yahudi ka'dinto mèskèn. Pokok pahèrong pabolong nèka. Napa lakon Yahudi nèka? Ngemmès. Nèng bâng-labângnga pasar sambi neggu' cantèng. Napa sè èbâca? Bânnè maca sholawat, abâ' jhubâ'aghi Kanjeng Nabi. Sènga' ghi' sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad nèka ghendhâk, Muhammad nèka lècèk. Mon Muhammad ca'èpon bisa nyèbâ' bulân, kassa kèng tokang sèhèr. Mon Muhammad bisa makalowar aèng dâri ghârighi', Muhammad kèng tokang sèhèr. Sènga' jhâ' parcajâ ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad nèka ghendhâk, Muhammad nèka lècèk. Bân arè sambi ngemmès è bâng-labângnga pasar Madinah, ta' ambu abâ' jhubâ'aghi Ghustè Kanjeng. Ketika Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar mattowana Kanjeng Nabi atanya dâ' pottrana Siti Aisyah, "Aisyah, bâ'-bâdâ'â lakona Kanjeng Nabi sè bi' engko' ta' èkalako?" Dâri mowa jembhâr, ahli mèsem, lambâ', bhâjâng sonnat ta' ambu, istighfar, kalakowan bhâghus, bâ'-bâdâ'â lakona Kanjeng Nabi bi' engko' sè ta' ètendhâ? Siti Aisyah ajâwâb, "Ampon èkalako kabbhi. Kèng Kanjeng Nabi nèka sabellum sèdhâ andi' kabiyasa'an entar dâ' ka pasar Madinah." Apa sè èkalako? È pasar Madinah bâdâ Yahudi buta, towa, kapèr. Yahudi nèka abâ' jhubâ'aghi Kanjeng Nabi bân arè. La nèka bi' Kanjeng Nabi èentarè èdulângè roti bân ghi' lagghu. Rè'-narè' èentarè èdulângè roti bi' Kanjeng Nabi. Lem-malem èentarè èdulângè roti. Sampè' orèng Yahudi ka'dinto ollèna pèssè ta' osa kabelli dhâ'ârân, karna Kanjeng Nabi bân arè sè aberri' dhâ'ârân. Sayyidina Abu Bakar penasaran. Akhèrra Sayyidina Abu Bakar ngèbâ roti, pas èentar ka pasar. Ternyata è Madinah nèka Yahudi nèka pagghun, Ka'. Bân Yahudi nèka ta' ngèdhing kabhâr jhâ' Kanjeng Nabi ampon, ta' ngèdhing kabhâr, pagghun abâ' jhubâ'aghi. "Sènga', sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad nèka ghendhâk, Muhammad nèka lècèk, Muhammad nèka kèng mamortadda kaulâ sampèyan dâri aghâma patung. Sènga' jhâ' atoro'. Mon Muhammad bisa nyèbâ' bulân nèka kèng tokang sèhèr." Tempona ngoca' ta' ambu sakalè bi' Abu Bakar pas èberri'i roti colo'. Ambu jhâ' rèngan nèbbhâ'. Marè èkaèl, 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 pas atanya Yahudi nè, "Pasèra sampèyan sè nolèng roti?" Èjâwâb bi' Sayyidina Abu Bakar, "Dân kaulâ nèka orèng sè biyasa adulâng sampèyan bâri'-bâri'." "Bânnè, nakal, ghendhâk sampèyan mon ngako sè ri'-bâri'. Sampèyan bânnè orèng sè biyasana adulâng roti." "Mè' èpangghi Yahudi jhâ' bânnè kaulâ, jhâng rèngan sampèyan ta' nèngalè. Mè' èpangghi." Laèn, akhlak laèn. Orèng sè ri'-bâri' kassa' mon nolèng roti èpangghi jhâ' kaulâ ghighi karè tello', rotina èkocèk èpaancor ghâllu. Èbâghi bungkol. Bi' sampèyan kaulâ sè akaèl dâghâpal tapèlpal. Arè mon nga' rèya sala rotina ta' èkollè ghighina cekka' ka rotina dâggi'. Laèn, sè ri'-bâri' nèka èpaancor ghâllu ètemmo kaulâ jhâ' ghighi nèka la towa, bânnè èbâghi bungkol. Sè nomer duwâ', ri'-bâri' nèka mon maghiyâ roti nèka amèt ghâllu, bânnè kor-pokor èpasang ka colo'. Bânnè akhlak laèn bânnè sampèyan. Sayyidina Abu Bakar ngolar è adâ'na para Yahudi nèka, "Ya Rasulullah, akhlak ajunan ternyata ta' padâ. Sementara ajunan sè èco-koco, ajunan sè èèna, ternyata dân kaulâ sè ta' èco-koco ta' bisa nèndhâ akhlak ajunan." Kadhi napa akhlak ajunan, ya Rasulullah? Yahudi, sampèyan onèng pasèra orèng sè adulâng roti bâri'-bâri'? Bhunten. Ka'dissa' Muhammad Rasulullah, sè bi' sampèyan ècalè, èbâ'-jhubâ'aghi, èèna. Mangkèn Muhammad Rasulullah ampon sèdhâ Yahudi, sampèyan ta' ambu sè nyalè Sayyidina Muhammad. Pasèra sampèyan? Kaulâ Abu Bakar, mattowana. Abu Bakar, saksèyaghi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tadâ' pangèran angèng Allah. Bân Muhammad nèka kaulâ yakin tadâ' utusan, berarti Muhammad nèka lakar utusan Allah. Mon bânnè utusan, ta' kèra sampè' sanèka akhlakka. Kèng Yahudi nèka sayang ta' dhâddhi sahabat, karna Yahudi ka'dinto maso' Islam ketika Kanjeng Nabi ampon wafat. Bâ'-bâdâ'â akhlak sè bâdâ bi' nèka, Ka'? Bâ'-bâdâ'â. Sapora, Ka'. Kaulâ makè la ampo apidato, mon pas è pasar Lenteng nèka pas bâdâ rèng neggu' cantèng, sènga'. Jhâ' ampo ngonjhângan Kholil Yasin. Kassa' ta' topappa'an takaè' lèka. Kassa' kala' èonjhâng bânnè kèng andi' èlmo, haram ta' andi'. Kassa' kala' èonjhâng kèng polana calèpèr, sè partama, sè nomer duwâ' kèng polana mowana ghântheng. Ompama, apa nyonobân lèpè'an rè kakè dhâggi', Bu? La jhâ' komentar kèdingngaghi ta' la marè. Sènga', jhâ' ampo ngonjhângan Kholil Yasin. Kassa' ta' topappa'an takaè' lèka. Kassa' ta' andi' èlmo, sènga' jhâ' ngonjhâng. Insyaallah bi' kaulâ èentarè, Ka'. Èngèbâ'aghi bâdân cecceddhâ ghina ka colong, jâ. Ma'lè atal-talan ghighina kabbhi. Ya Rasulullah, akhlakka sampèyan. Mangkana, bânnè coma manossa, Ka'. Bânnè coma manossa, bânnè coma malaèkat. Allah sè ngalem. Nun, wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Wa innaka la ala khuluqin azim. Adâ' akhlak nèka sè padâ bân akhlakka Kanjeng Nabi. Sè enga'-kenga' mangkèn nèka lho. Mangkana sè enga' molodhân nèka jhâ' patadâ' bâgi orèng ngoca' bid'ah, Ka'. Ma'lè kennal ghulâ bân sampèyan dâ' Kanjeng Nabi. Mon la kennal, insyaallah ghulâ bân sampèyan timbul perasaan, karena lambâ' bâdâ sè ngoca', "Tak kenal makanya tak sayang." Hahaha, iko. Tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Bila sudah kenal, pasti kamu tahu. Bila sudah tahu, pasti kamu mau. Lalu cinta pun datang. Ngako, Pa'. Maburu ayat dheng-padhedhengan sampèyan cengngeng. Èlagui, Pa', asik, kèko. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs sè panè lagui, lanjut, kèko. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kalau membahas Rasulullah, ta' kèra bâdâ marèna. Lakar sejarana Kanjeng Nabi ka'dinto, bânnè coma sakonè' Qur'an akhlakka Kanjeng Nabi. Mon Sayyidina Abu Bakar ta' bisa acarèta'aghi secara lengkap, mon Sayyidina Umar ta' bisa acarèta secara lengkap, mon Sayyidina Utsman ta' mampu acarèta'aghi sakèng bhâghussa akhlakka Kanjeng Nabi, kadhi napa Kholil Yasin bisa acarèta sè persis, ta' kèra bisa. Sè ècarèta'aghi ghi' bhuru coma carèta sakonè' dâri sejarana Kanjeng Nabi. Sè bânnya' carèta-carèta sè ta' bisa ècarèta'aghi sakèng bhâghussa akhlakka Ghustè Kanjeng. Samoghâ sanaos sakonè' bisa anambâ kacintaan kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Meskipun bahasa ta' tersusun, meskipun bahasa nadâr-nyaladâr, bânnya' kakorangan, bânnya' kasala'an, dhân kaulâ yakin nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ka' ghi. Samoghâ sareng Allah èpadâpa'a ka molodhân taon dâteng. Bisa tapangghi polè dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Ta' langkong sambi aghâjâ', Ka' ghi. Bânnè kèng du-modhuwâ pangajiyân, aslina apidato sambi aghâjâ' nga' nèka nè ta' saè. Karna mon bânnya' aghâjâ', kenapa, ghi? Bentuk. Oh, èngghi. Dhâddhi apidato sambi aghâjâ' nèka aslina bâdâ sè adhâbu ta' saè, Ka'. Karna mon bânnya' ghellâ' nèka adhâddhiyâghi qaswatul qalbi, atè nèka ghâli. Coma jhâ' rèpot mangkèn, Ka'. Mon ta' sambi aghâjâ'i, jhâ' onjhâng kèya ngantok, ghi. Aghâjâ' nga' ghulâ nè, pas molèna ngoca', "Mè' ta' ngojhâng sokkor bhâi." Apa rèpot dâ' remma? Ghulâ kèng enga' ka dhâbuna Gus Baha. Gus Baha nèka toman adhâbu sanèka, bahwa ketika sambi aghâjâ', pas sampèyan aromasa senneng, nèka ca'èpon ibadah tingkat tinggi. Apa-napa? Abiyasa'aghi kaulâ bân panjhennengngan senneng alako to'at. Orèng sè bâdâ war-lowar ngompol bân-parabân neng è diskotik, kasakèng nyarè senneng. Mon kaulâ bân sampèyan è dâlem majlis èlmo, acarèta Kanjeng Nabi, atè bisa senneng. Anu napa ghi' ngompola kalowar? Samoghâ bi' Allah ta' èpakalèrowa, Ka'. Amin. Bân sapora kaulâ bân kaulâ tak-nyentak, pol. Bânnè kèng langka, bânnè kèng korang ajhâr. Mè' nyentak, kèng sampèyan ma' lè bhinar, Ka'. Karna mon ghulâ pidato pakènè', "Torè patako' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan matèya." Enjâ' è budi Kè Khodri pas nyambit, "Bau." Dhâddhi sapora bânnè kèng nyentak, kèng ma' lè bhinar. Kan bhinar ta' èngghi? Ah, mon la bhinar torè pas molè. Siap? Lèngghi sampè' kol 12 sampèyan ghi' siap? Siap toju' sampè' kol 12? Toju' ca' ghuliyân, ghulâ molèya. Ghulâ mangkat kol 7 ghellâ', Bu. Malemma ghulâ dhi Sumenep, pa' malem nèko berturut-turut. Sè berturut-turut sè pa' malem. Mon sè ka Sumenep sabulân molod nèko bârâmpa kalè ghulâ. Mangkat kol 7 molè dâpa' ka roma kol 3. Dâpa' ka roma ana' ngèdhing ta' mèlo ka embu' engko', Ka'. Bân arè, Bu, mon padâ èyetto bân malem tang ana' sè andi'â alè' bilâ, Bu. Mara tolong mèkkèr, yâ, Bu, terros, terros. Bisa terrossaghi, sè pentèng kon. Ayo, mungkin ngono. Dina makè ta' patè raddhin, kor lebek semmo polempo dhi'-jeddhi', monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Èpakon pas tutup, aslina ghulâ ta' pantes, karna bânnya' kè seppo, bânnya' ghuru. Kèng polana èpakon jhung ta' pantesan nolak, tèghâl torè pas tutup kalabân du'a, mandhâr majelis ka'dinto ngèbâ'â barokah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا لباس العز والتكريم، وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم الجنة. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله رب والحمد لله رب العالمين. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.